Nok bising mane no habwi simi naidi. Ang nok tam khai naidi bro. Bro nok simi da nu. Nok bai, nok bai ma sai do. Malopati. Thaya nungko. Kono gondogol wngya kho hwnkhe, tamo khaio, cha nungwi ang yang phaisinai tei oro. Puila phungo thangwi, puila no bo 6 tarikh o je election ni bagwi, vote ni bagwi chwng jokhon wngkha thangkha, vote center o thangkha, vote center thangmani pore je chini polling agent no chitokya wnglai tongmani karonwi chwng abo sai chitogwi kapkha. Chitogwi kapmani pore tei waisa buktwi tei waisa gondogol rok khaina nai hinwi chwng naina thangkha. Naina thangmani pore hwnkhe aphuru khe motamuti borok bangkha. Borok bangmani pore hwnkhe a borok rok jotono wngkha jani jani wngkha o thangbaikha. Ang pore khe ano kaisa borok cha nungdi hinwi cha nungkha. Cha nungwi ang nogo phaina hinwi jokhon helmet thubui ongkhorkha, wngmani borok cherai digi wngkha phaikha, ano attack khai phaikha. Ano attack khai phaikha hwnkhe no aro da wngkha kom se kom 20 hoite 25 ba 30 jona moto nungnai borok. Attack khe sabo khai? Chare torof gherao khlai sibkha. Attack khainai rok sabo? Attack khainai hwnkhe wansa rok. BJP. Nini umor bwswk? Ha? Umor mane boyos? Ani de, ani umor hwnkhe kom se kom 57 ba 58. Hwnkhe jokhon bo ano helmet wngkha bokhorogo rwkha, hwnkhe ani helmet tongmani, a helmet wngwi thangkha. Kwlaikha, kwlaikha hwnkhe tei phungsa bokhorogo rwna naiphuru hwnkhe ang bongha latha romsukha. Latha romkha hwnkhe ani yak aro hwnkhe wngkha yak rajak thangkha ani, bini abo bo ani da wngkha, tamo wngkha bo ang sasok maliya. Hwnkhe yak rajak thangkha hwnkhe obo baino borokno je ani a uklogo jara ano gherao khai tongnai borokno riphrigwi rohorkha. Hwnkhe ani yang tai a gherao khainai rok kwrwikha wngkha hwnkhe ang tei waisa bono wngkha boxing rwui ongkhorwi phaikha kharwi. Kharwi phaimani pore khe ang tei agong maliya. Hwnkhe aboni pore khe ang yang para phaiwi, para bwkhak phaiwi, ang Jagadish twi phaikha. Tubkha hwnkhe o thik a somoyo doctor phaikha, Juhi doctor. Hwnkhe Juhi doctor no aro thangwi bandage khlaina kha tei. Hwnkhe aswk thangkha hwnwi ang saimanya khe. Hwnkhe aro thangwi kwsa sugradi dadu hwnwi sakha khe ang kwsa sukha. Kwsa sukha hwnkhe kolokma, kolokma jokhon kwsa nukha hwnkhe dadu mo silai khaiya se tei wngliya. Hwnkhe bo tinta, tinta silai rwkha. Yang se rwkha do. Hwnkhe bo silai khlai bai khe hwnkhe ang nogo mo thwi thak wngkha, je bondo thwi thakya se ang nogo rest ma khaisinai. Ni nogo rest khai tong phaikha. Omo pore hwnkhe 2ta, 2:30 ni bwkhak thangwi teisa vote rwina thangkha. Ni vote rwi phaikha teisa. O gothona mwswk twi khe no ang siring siring khai tong kha.